Kardom. Pini laso video along nanglitum aphan nangpaklang ponpo Lakhimpur Medical College along fourth grade post nanglitum online methang mobile pen kosonsi ke-apply dun nangjima, neli easy process pen nanglitum aphan step by step nangpaklang ponpo. Nanglitum laso video kelang pajut iknon, asap o video dingchet tahai, sitame nanglitum kelang pajut iknon, nanglitum ta hem pen methang mobile pen nanglitum apply dun unpo. Te video chengche aphrang nanglitum aphan isi nangchiningri iklang. Nanglitum jongsi laso channel along pini si video kelang chenglang pulote neli channel subscribe ik detha, lapen bell icon ta nanglitum press ik detha, neli ke-upload video nanglitum aphrangsi kelang pon longji aphan. Te pini a-video lang pon sinang. Aphrangsi nanglitum la main page along vang nangpo. Laso page along vangji pulote nanglitum la description along kipi a-link along click lo nanglitum direct laso page along vangpo. Lakhimpur Medical College and Hospital, North Lakhimpur. Nanglitum direct laso page along vangpo. Vangdet pen nanglitum dak thek pon longpo application form pu. Nanglitum laso application form along click nangpo. Click det pen nanglitum lason page nangpaklangpo. Nanglitum jongsi pini kethekthedet ba kechokchedet do pulote nanglitum laso number along contact me. Lalu pen nanglitum next click nangpo. Click det pen nanglitum aphan lason page nangpaklangpo. Nanglitum ladak post type nanglitum select nangpo. Third grade ma fourth grade ma nanglitum dak select pon nangpo. Neli la fourth grade select lo. Select det pen nanglitum koso post si ke-apply nanglitum dak select nangpo. Ward boy, ward girl, grade 4, attendant, laboratory, neli la sarita select pen submit along click lo, nanglitum lason click nangpo. Submit pu button along. Click pen nanglitum la form nangpaklangpo. La applied post ke already fill up tang, la name of candidate, father name, mother name, father mother address. Lapen nanglitum la gender fill up nangpo. Date of birth, place of birth, police station, lapen district, lapen present address nanglitum tok nangpo, lapen same as present address nanglitum ladak click nangpo, la permanent address, mobile number, email nanglitum chipi nangpo, lapen are you citizen dak select pon nangpo, email, lapen region, category, lapen nanglitum lason select pon nangpo. Lapen nanglitum la class 8 pass, koso school pensi kepass ma, lapen koso asonsi kepass ma nanglitum tok nangpo. Lapen HSLC nanglitum koso school pensi nangpass ma, lapen koso year pensi nangpass ma, la same lo. Nanglitum present occupation nanglitum pilo keklem, kheti ma, kopi ma chetok nangpo. Lapen employment exchange number nanglitum binai, lapen family income nanglitum ko-an lo binai nangpo, lapen are you BPL, nanglitum BPL card holder ma nanglitum select pon nangpo. Lapen lason select pon pon nangpo, nanglitum la photo along nanglitum thek pon nangpo, photo abang 35 KB nai, lapen pixel ta isi limit do, 250, 320, 150, 220. Anke signature abang 30 KB dovek nai, lapen 100, lapen 180 pixel. Nanglitum lason manage pon nangpo. Lang ponsi nanglitum bonai pon nangpo, nanglitum Pixel Lab along nanglitum bonai pon unji. Mobile apps isi Pixel Lab pu do. Ladak nanglitum easy pen semar unpo. La 100 pixel nanglitum create pon unpo. Lapen nanglitum minimum password, anke maximum ke 12 character pen nanglitum ladak password create nangpo. Lapen nanglitum create tangdet pen, nanglitum jongsi password create tangdet pen la submit along click nangpo, submit along click det pen nanglitum aphan acknowledgement nanglitum aphan receipt nangpaklangpo. Nanglitum laso receipt mobile along download si mo dorkar ahut nanglitum print pen ulai nangpo. Nanglitum jongsi pini chini ingtung pulote neliphan la comment along nangpachini iknon, neli video selam pen nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Te pini video aphan si kangtanglo, next video along le chetong susunang, bye.